u rusariu e poi nni jamu a cuccari. Ah, cu a grazia di Diu. A nome di Diu. Ah, accuminciati vui o accuminciu iu? Accumincia tu. A nome di lu Patri, di lu Figghiu e di lu Spiritu Santu. Comu sta, accussì sarà pi tutta la santissima eternità. Gesù all'autu si dispone. Chi è pi fari orazioni. E pinsannu a lu piccatu, facitili nchiuccà. Sangu veru avìa jittatu. Quannu sugnu accussì ca fa caudu. Patri nostru ca siti nta li celi, u sintiti stu ventu? Sia santificatu lu vostru nomu, u sia. E venga a noi lu regnu vostru, ma cu sapi di unni veni. Sia fatta la vostra vuluntà. Fossi trasi dâ finestra dâ cucina. Accussì 'n celu comu 'n terra, a lassasti aperta. Dacci oggi lu nostru pani cutidianu, abbutata è, ma c'è a grata. E rimetti a nui li nostri debiti. Ma chi fu stu scrusciu? Comu nui li rimittemu ê nostri debituri. Nun ti scantari, chissu è u jattu ca trasìu dâ finestra. E nun ci nni tentazioni. Veru è, u jattazzu masculu ha essiri. Ma libbirani dû mali. Ssu jattu è 'n galioni. Cu sa unni ha statu a trippiari e si ritira accussì tardi. E accussì sia. Diu vi salvi, o Maria, china di grazia, u Signuri è cu tia, tu si biniritta fra tutti li donni, e è binirittu u fruttu dô senu to, Gesù. Ma cu sa cu è? Santa Maria, Matri di Diu, ca sarannu i 10 di sira, ca megghiu ca nun ni dicemu dû postu suli lu sangu, ca se no ccà agghiorna. Diu vi salvi, o Maria. U Signuri u sapi ca semu piccaturi e ni cumpatisci. Santa Maria! Chi fetu! Matri di misiricordia! Veru è! Vita, ducizza, speranza nostra! Ma cu sapi d'unni veni? Pi sarvàrici! A mia mi pari fetu d'assu. A vui ricurremu, nui esuli figghi di Eva. E d'unni? Ma chi c'è focu addumatu? Chiancennu e lacrimannu nna sta valli di lacrimi. Ma c'è paura ca è u monicu i sutta. Minchiuni! Oh, veru è! Morti mia! Ah, oh, frate! E purtati vistu chi nui l'occhi vasci e mi sicuru. Ah, Signuri mei, ma dove ti c'è tanta la papà? Ah, morta subitanea! Ah, ah, Signuruzzu, viri, viri, chi focu ranni ca mi stava avvinennu, viri? Ai, ai. Ah, unni eramu agghiunti? Nna sta valli di lacrimi. Ah, sì, chi è mutatu vistu nui, l'occhi vostri misiricurdiusi. E pi daveru, Marunnuzza, t'hannu abbannunatu, no? Gesù binirittu! Ma dopu ca tu, sempri cu ssu monacu di sutta! E dopu di questi, o Climenti, o Pia, o Durici,